30 parem 200. Parem 200. 100 vasak kolm ohtlik kitsas puud. Vasak kolm ohtlik kitsas puud väljas. 100 parem 0. Parem 0 ja 100 vasak 4 maha. Parem 0, 100 vasak 4 maha. Kolm sada trampliin otse. Trampliin otse ja 300. Kolm sada vasak 3 ja 20 parem 3. Vasak 3 ja 20 parem 3, 400 parem 3. 400 parem 2 järsk 100 pärast autot. 100 parem 2 järsk 60 vasak 0 100 parem 0 200 200 trampliin otse ja 70 parem 4 maha trampliin ja 70 parem 4 maha. Vasak 0, 50, vasak 0. Vasak 0, 50. Vasak 0, 50, vasak 0. Ja 100, parem 3 pool. Parem 3 pool. 200, vasak 3. Vasak 3. 150, parem 1, üli pikk. Parem 1, üli pikk, 70, vasak 2. Vasak 2, 150. 150, vasak 0. 60, parem 0, 600. 600 augud ja läheb parem 4 maha laiale 100 enne märki. Võib visata. Märgi juures võib visata. Ja läheb parem 4 maha laiale, võib visata. Ära võtta nii palju maha. Parem 4 laiale. 200 vasak 0. 0, 70 trampliin alla, vasak 0. 100 parem 1 üles ja 50 trampliin, 20 vasak 2 pool. Ja läheb parem 4 maha. 400 vasak 2 pool maha ümber palli. 2 pool maha ümber palli. 100 parem 1 järsk ei lõika palju. 300 parem 1 järsk ei lõika palju. 300 vasak 0 alla. Vasak 0 alla. 70 vasak 1 üles. Kitsas võib olla kive. 150 vasak 0 parem 0 järsk viskab. 200 vasak 0. Vasak 0. 100 vasak 1,5 järsk. 150. Vasak 1 alla. Ja 70 parem 3. Vasak 1 alla. 70 parem 3. Ja parem 3. Maha, maha, nats. Läheb mööda. Väga hea. 50 trampliin otse. 100 parem 0. 50 vasak 0, 50 parem 0, 250, 250 trampliin keskelt ja 70 parem 3 pool. Trampliin keskelt ja tagan, 70 parem 3 pool läheb 20 vasak 3. Parem 3 pool ja 20 vasak 3. Vasak 3, 100 trampliin otse. Trampliin otse, 70 trampliin, vasak, vasak 0 ja 20, parem 2 järsk, läheb 50, vasak 2. Vasak 2 ja võta maha, meil on finish olnud.